Nitko stworimy zakładny muster za słonco. Trebamy perko za cirożk, jeliczku ze szklinczaniheku, wołojnik, przygotowany jego, a kru za rysowanie pomocnej smużki. Na jednym boku jejka si središćo postawimy, a zčienjemy si z tvrdym wołojnikom a z pomocą kruha smužku. Zaso na to dziwamy, zo smužku lidma widzisz. Równie tak zčinimy na tamnym boku jejka. Tu dokładnie ladamy, a narysujemy si kruh z samsnej wysokości, kaž na drugim boku jejka. Gdyż se we wózku čmowy brzuszk odsadza, ju na przykład z pomocą ciruszka wučiniemy. Za muster słonczka sadzamy nitko ciruszki na kromie a zwonka pomocneje smužki. Dziwamy na to, zo je odstawk między ciruszkami stajny. Na końcu kruha pak budźemy odstawki znano trochu wariować dobyć, zo by reálny kruh nastał. Tutun kruh z ciruszką je zakład, kotryż budźe pożiszo cyrkony symbol słonca wobdawać. Na drugim boku jejka wuskujemy samsny motiv. Przy poslednich ciruszkach zaso na to dziwamy, zo so kruh derje začini. Do sreč kruha si najpredy z wołojnikom dybk namolujemy, zo byśmy na nim potom reálny dybk z wózka sadzili. Za poradzeny dybk dzierżymy jeliczku nitko chwilu do horceho wózka, zo by horca doszpyła. Achaj, nie smymy na żaden pad z trapakom po jejku szmurać. Na tutych miejscach menujce barba potom nie przyjma.